Thank you.
camera seinä. Tupia teillä, minä, minä, minä! Venna tuleb.
tere päevast, tervitame kõiki 10. luunia juubeli triatonil. Ilm on ilus. Aasta 2023 on kuulutatud olümpiakomitee poolt liikumisaastaks ja laste distants on kohe-kohe läbi saanud. Ja invoks praegu põhidistantsi võistlejatele. Olge nii kenad, oodake natuke. Üks väike laps on veel rajal. Kui ta jõuab kohale, siis me lubame ruttu. Noorte distantsi võistlejat võtab arvustus välja võtta. Ja võtame vastu aplausiga 10. luunia triatoni. Kõige väiksema tütarlapse, kes liigub praegu vahetus alapoole. See on meie järelkasv. Nii, ja nüüd panaks uuesti käik sisse ja tuleb viimane sirge. 10. luunia triatlon on võtta meil hea ilmaga vastu. Ja korraldaja Aido, tema abiline peakohtunik Felix on joonetma. Ole tubli ja pane ratas ära. Ja kuna aega on kulunud 38 minutit stardist, siis ma usun, et hea koht, kui see viimane noor tütarlaps on läinud jooksudistantsile, me lubame varustuse vahetusvahest välja võtta, et põhidistants saaks rattad, hingad, kiivrid valmis panna. Siis informatsioon. Põhidistantsi osalejatele ujutakse 200-400 meetrit näitab laad. Nii start on kahe ruunisreatavi lipu vahel, Emajõe kaldalt ja paigaldatud on kanali suudesse üks kollane koi, mis tuleb jätta vasakule käele. Nii et siis juba avaneb nagu põhimõtteliselt viimesse virge ja poole maa pealt on näha ka siis vist välja tuleku paigaldatud punane täispuutav finissi kaart, mis orienteerimiseks on väga hea ujuja, lihtsalt vee pinnalt ei näe seda kohta täpselt välja tulla, aga see suur kaart võidab tähelepanu ja annab õige suuna. Vahetus ajas nagu ikka, tuleb panna kiiver pähe, on kinni, siis võib võtta jalgratta. Sama määrus kehtib ratta pealt tulles, panete ratta ära ja selle järgselt võib võtta kiivri lahti. Et lahtise kiivri rihmaga rattaga vahetus olla selline. Ja joon on selleks, et siis kohtunik lipuga joonel näitab, kus võib minna ratta peale, kus algab rattadistants. Ja rattadistants on kokku 10 km, 5 km ühes suunas, 5 km tagasi. Ja kulgeb siis kõigepealt Tartu Räpina vana maantel vasakpööre kabina poole. Ja siis juba nii kaua, kui on vahetu kohtunik, tarbik punanekesed teed ja kõige võistleja kõige ees sõidab silkuriga koordibuss ja kõige viimast võistlejad saadab motokohtunik kärg. Nii et olge nii kenad, võtke oma asjad vahetusvast välja ja stardini on jäänud 20 minutit, kell on 13.40. Teile tuleb, sinna ei. Teile kõik peab edes.
tootame siin. Thank you.
было подобное вакансии в Алексее, в голодном. Как они там свои скидки, свои Apple, свои надо, мне нужно так пытаться. И пару слов добавил, таких не очень красивых. Гимназии, солидная школа, что вы любите так? Я голодный. Я говорю, ты же, говорю, не убит, не раненый, ты же голодный только. С одной стороны подойдет, как все расскажет. С другой стороны. Ma ei tea, aga kui ta on
tanto non la pigli. Vai, che la pigli? Poi siamo qui, devo dire. Jalad olid nagu läbi rattas. Palju jalad tegi kõige tähtsalt reaalselt reaalselt. See hooaeg on teinud. Vinde, vinde. Tule läheb. Asi vist saab, et ei saa. Aga läheb. Kaj je stas? Stas, zazi. Ja, stas, na medan. Zdravo je parijat, ovo je Super, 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 super,
Ja ma arvan, et miks on 20 sekundit.
Для тебя.